Perusun perjabun man kekelengenta. O kam si kekelengen Dibata, enggo reh kam ku tengah-tengah perpulungen enda mindo pemasu-masun Tuhan Dibata. Begiken kam kata Dibata kerna lagu perjabun i bas kita kalak Kristen. Kenca itepa Dibata manusia e nina la mehuli kap maka manusia e sisada-sisada. Kubahan man bana penampat jenari ijadiken Dibata diberu ipasu-pasuna duana. I bas persadanta ras Tuhan dilaki perlu diberu, janah diberu perlu nge dilaki. Sebab bagi diberu ijadiken i bas dilaki nari, bage ka pe dilaki tubuh i bas diberu nari, janah kerinana rehna i bas Dibata. E maka lanai bo ia dua, tapi sada. Dage si enggo ipersadaken Dibata la banci isirangken manusia. Kerinanalah kam ngergaken perjabun. Kegeluhen perbulangen ras ndehara i bas perjabun la banci melket. Dibata nge pagi ngukumsa kalak si erlagu la mehuli, bage pe si erlua-lua. Patuhlah sekalak nandangi si debanna, erkiteken kam mehamat man Kristus. Bage pe ipedahken Dibata man bandu duana. O kam perbulangen ras ndehara, sikeleng-kelengen kam, sebab kekelengen rehna i bas Dibata nari kap. Kalak si erkeleng ate anak Dibata kap ia, janah itandaina Dibata. Kalak si la erkeleng ate labo itandaina Dibata, sebab Dibata kekelengen kap. E maka ersada min arihndu, sikeleng-kelengen min kam, ersada min geluhndu, dingen ersada ukurndu. Ola subuki si jahat alu si jahat, ola subuki kata penaling alu kata penaling, tapi pasu-pasulah. Sebab kerna si e me kam idilo, gelah tuah jadi sikerajangenndu. Terlebih tambahi ku kerina e ate keleng, e me kap pengerakut kesertan. Peteruklah ukurndu sekalak nandangi si deban. Pakelah paken ate perkuah, mehuli, lemah lembut, dingen sialem-alemen salahlah kam, bagi Tuhan enggo ngalemi salahndu. Dame Kristus erkuasalah i bas atendu, janah ntah kai ibahan kam gia alu kata ntah alu perbahanen, bahan kerina i bas gelar Tuhan Yesus, gelah Ia ngerajai atendu ras perdahinndu pe. Dage enggo ibegi kam kata Dibata kerna perjabun. E maka selaku persuruh Dibata kupindo man bandu gelah peganci-ganci kam duana ngelasken padanndu i adep-adepen Dibata, dingen i tengah-tengah perpulungen enda, janah kam si jemaken taneh. Aku si Darmi Ginting ngalokken kam si Priska Beru Perangin-angin jadi ndeharangku. Aku erpadan tetap karo ngergaken ras ngkelengi kam i bas kerina paksa, bage pe mehamat ngelakoken langkah si harus man bandu, janah la ateku sirang ras kam pala Dibata pagi nyirangkenca alu kematen. Aku si Priska Beru Perangin-angin, muat kam Darmi Ginting jadi perbulangku. Aku tetap erpadan ngergaken ras ngkelengi kam i bas kerina paksa, bage pe mehamat ras ngelakoken langkah si arus man bandu, janah la ateku sirang ras kam pala Dibata nyirangkenca alu kematen. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang oya Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam janah malem atendu ibahanNa. Amin. I jenda Tuhan, erjimpuh anakndu duana, si Darmi Ginting ras Priska beru Perangin Angin, si enggo ngaloken tanda pemasu-masun i bas Kam nari. Tek kami Bapa, kerna jabu si enggo ipersadandu enda, labo pernah itadingkenndu, tapi tetap iajarindu, ipasu-pasundu. Tetaplah Kam jadi sukut i bas tengah-tengah jabu si baru enda, Tuhan. Segelah i bas tengah-tengah jabu si ngena atendu ngenca kari si ilakokenna. Bage pe, o Bapa, tetap Kam si mereken keriahen kemalemen ate man bana duana. Terlebih tuahindu sekalana dilaki, ntah anak diberu ku tengah-tengah jabuna gelah tambah-tambah kemalemen atena. Bage pe simpar pasu-pasundu i bas dahin si dahikenna, gelah alu bage banci ka kari arah pemerendu ipakekenna guna kiniulin kegeluhen. Iendesken kami jabu enda ku bas tanNdu, Bapa. La banci jadi jabu usihen man kita manusia. Sebab reh kami ertoto, erkelang-kelangken AnakNdu Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Darmi Ginting, pakeken cincin enda ku jari manis gelarndu Priska beru Perangin Angin, tanda keleng atendu ras kesetianndu. Priska beru Perangin Angin, pakeken cincin enda ku jari manis perbulangenndu Darmi Ginting, tanda keleng ate ras kesetianndu. Dibata ni pengarapen, idemina pusuhndu alu erbage-bage keriahen, dingen dame i bas kiniteken, maka bayak kam i bas pengarapen salu kuasa Kesah Si Badia. Amin. Tanda pengataken bujurta, mari siendesken persembahenta ku lebe. ngataken bujur man bandu Tuhan, i ja lias ras berita perkuah atendu, seh i bas paksa enda pe kami kerinana tetap mejuah-juah. Bage pe, o Bapa, tek kal kami, kerna kai si lakoken kami bas wari si sendah, enda kerinana enggo leben ipasu-pasundu, seh makana pe kerinana erdalan alu mehuli, termasuk pe kerna kebaktin pemasu-masun kekelengen kami duana. Bage pe, o Bapa, kerna i bas rencana wari si sendah pe ilakoken me kap resepsi kerna kekelengen kami duana. E pe Tuhan, la malem ate kami, adi la iendesken kami ku bas tanNdu, tetap Kam si masu-masusa. Segelah arah kai si ilakoken kami, tetap terpuji termulia gelarNdu saja. Bage pe, o Bapa, ertoto kami nandangi orang tua pengkepar. Ipasu-pasundu ia kerinana, tetap Kam si mereken kesehaten, si mereken kejuah-juahen, kemalemen ate. Pasu-pasundu i bas kerina sura-surana, pasu-pasundu i bas kerina pengarapen, gelah jadi min bagi si ngena atendu, bagi si niarapken atendu. Kam tetap si masu-masu ras si mereken rejeki si simpar man bana, gelah ertambah-tambah kemalemen atena, terpuji gelarNdu i bas kegeluhenna. Kerina anak kami si enggo muat bagin i bas kebaktin enda pe Bapa pasu-pasundu, Kam si nyempurnakensa, segelah enda pe jadi sada pujin ras kemulian man bandu saja, bage pe si ngulaken puji-pujin pe ipasu-pasundu gelahna seh kerina sura-surana. Man kami kerina perpulungen pe, Kam tetap si mereken kejuah-juahen man kami. Bujur Bapa, alemi Kam salah dosa si ibahan kami. Gelah tetap kami metunggung igelari anak-anak, ras kami akan ngaloken pasu-pasu si reh i bas Kam. I bas gelar AnakNdu Jesus Kristus reh kami ertoto man bandu. Amin. Alu mehamat mari radu ras kerina kita tedis. Mari ras kita ertoto bagi niajari Tuhanta i bas pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu iperbadia, gelah reh kerajanNdu, seh peratenNdu si i bas Surga. Mulihlah dame ras mejuah-juah, alokenlah pemasu-masun idur Dibata nari. Dibata sumbul kemalemen ate, ela si ncukupi keperlunndu guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibata la erdahin i bas kam arah Jesus Kristus, gelah kam ngelakoken si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian serasana.